Ita. Oh, dito siguro ti pinaka-branded siguro, ay. Kapannog met ti kua. Panagtambak ti taltalon. Bareng nakaluto ni Inang ti kua, masida. Bisbisinakon. Tulo siya. Nalpas da nangana, eh. Nagadu met nga pingpinggan ditan, eh. Ditak sa batyanan ti sida ikaw. Ha? Hoy! Aw, ni Inang, ano ba? Nia met ta naibus met ti karga ti kaldero na, eh. Wa, didak pay imbatyan met dagiti met. Nakarugrugit pay ti balay. Pati pusa, mabisin sa pay, ay. Ne, puro met tidda dagitoy, ay. Sakay. Pati sida ikaw. Napanan nga ta adi nga baket ya. Oh, kiladdawan ni Inang man, napanan na. Di man nagluluto. Nakainumak pay, ngarud. Na, mabisin ka? Oh, mabisin pay kano ti pusa. Napanan nga ta adi nga baket. Ni, Rita. Kana, napananyo na? Napanak ngarud di karayan. Kinitkita di kalapaw. Dikay mga nakaluluto, puro matay na, puro itip makas kada kuan. O, pay kanen ti pusa. Ano dayta? Dayta, o, intiddan eh. Ano dayta? Makan? Makmakan. Eh, makan met gayam dayta, ke. Diba? Lulog mo dayta, makmakan. Po, adu, makmakan, adu. Mangalak tayo kutsara. Ay, di kutsara tayo. Kitang ta. Ay, yun eh, kutsara dyan, ti pinggan. Siyempre, mali may inawan ala, talaga. Wa, ate, dikay pay nakain-inaway. Maysa pay nga tinidor. Kaya nga masango, ginata, napanak nga di kalapaw. Oh, nagimas na. Tugaw ko. Kita mo tatan. Tugaw. Mangalak ti tugaw mo, ta mangankan. Diak nakaluluto, so nga napanak diay nagdawatan. Pay nga, kuan, napan nagtamtambak diay taltalon, tapos dita pay nga pakanen ti kua. Kaya mangankan ay, so daytan. Aray? Ang padawat da diay karayanan. Da lolam nga nitan. Nia met dati met, dikay la makagatang met ti tinidor, mga barbaro met tay. Wen, nanusam data, mayat dayta. Oh, naimas anay? Wen, nakaimas ita. Ania ti obra da diay? Nagpa-birthday da? Birthday ngarud. Oh, didak la inayabanay. Ano, kuan? Nadadu pay ti nakan mo, ma? Wen ako man, oh, dita ka man nalaglagipen. Ngem inyawidanka met la, mangankan. Ita. Oh, dito siguro ti pinaka-branded siguro, ay. Apa, extra, kita katawa nga. Oh, adu? Lukatam ngamin nga dagus. Oh, tam? Paano met dagiti mga tartarong mga dapay kutsara na nga kuanay? Sisiitan met ti nay, kas kada dapay ti sakay, kanen met ti aso sa dadaw, ha mga kanen ti kua, ti ladakay mo. Ammo ngarud kayat tatay? Kua. Ay, ke, dayta ati, kanen dayta ti ipakanyo ti anakyo nga naggapu pay, nagtamtambak ti taltalon nga nabambannog pay, magbisbisin pay. Sayo pay pasarabuan met ti kua, may. Sisiit met kada kua. Kanen met ti aso. Pusa, ti mangan ngamin dita. Ti ladakay met, awan na ti diyor aramiden kaniak mo, bisbisinak la ngarud, ay. Ania nga tao mangan ta, pusa ken aso. Di, daytoy, kaya, dati la ta pansiten, ana met data met. Eh, kita pakita man, nay. Lagi maritan da met gayam, ay. Talaga lastog mo lang ato inang, may. Ti la papakan na met kaniak, may. Nakad-adu nga klase ngarud. Datoy met gayam iti makan ni, pepaiso. Sinakan. Ay, tinidor ta, tatayan nyo, ay. Dagta ni. Nia met. Wow! Di makal-ala, nay? Di, awan makal-ala, nay? Asakay, dakay ti manganen.